Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Kido. Stibo. Yeah. Hayi ngiyakulambela. Yeah. Kudala ndikubhuqa. Yeah. Ithini data yakho? Mamela ndicela into eyi-1. Rhabu lapho ungafinci ijongwana. Yeah. iPirates isidelele kakhulu namhlanje. Yeah. Ucoach wePirates. Yeah. Uthatha uMaswanganye umbeka phandle. Yeah. Uthatha uMbulu umbeka phandle. Yeah. Uthatha uMbatha umbeka phandle. Yeah. Inkayi yeSundowns eyikhoshayo. Yeah. Iyadlala. Yeah. Ungacapitalize ukulanda ubona iPirates ukuthi esuswini ngumhlehlo. Yeah. Unqunce. Yeah. Jonga Stibo ndukhala ivap. Yeah. Ivap. Apha esuswini uyamazi umupena akekho. Yeah. Uno-Obas. Yeah. Wenza into enkulu uMsaphu Adams. Eish, ndoda. Msaphu Adams uzothile igame. Mamela, andithi wrong. Ndithi uMsaphu because thina sifuna sileqa abantu ngoba ngumhlehlo kwesasizwe. Vulekile. Ivapha ke sindakwazi umthetho wazi. Okay, ilanto elanqathe likhavi isibindi xa usotsha. Mamela bhuti. Mamela, ndisuke eKapa. Thetha. Ndisuke ePhilip. Thetha mkhulu. Ndizomunca abantu. Thetha mkhulu. Kanti inqa izakwenza lento. Sisilingo santuni. Kodwa ndamthatha lo 3 point. Yeah. Le 1 point. 1 point. Because besapoza ngifane 3 point. Ndizele u3 point. Ndamunca 1. Uright, mamela ngigqitha apha kancinci. Uyabona iagenda kaPSN. Yeah. Ndifuna bangene ngeback door kulali ku Champions League. Ukhefu. Ndiyabafuna. Yeah. Mamela khabela iva bondicela. Jonga Steve. Uba ngaba iPirates neChiefs. Njengoba siza focusa kwileague siphume pha. How can ushiya abantwana emva bodwa bazawuthisa? Bawuthisa umzabo. Jonga Steve. Uthatha abantwana ubashiya nomzi. Istove siwona. I-electricity yoyini. Then bazawuthisa umzi. Njalo iPirates uyishiya kwileague uya kwiCAF. Izawukhwesa neleague yenu. Mayingene ngeback door because account abazayenza. It's okay. But what I'm saying, we have a good game. We have a good game. Pirates well done. They try all their best to attack us. I saw the first half we tried to block them all the way. Congratulations to them to get a 1 point here at the slaughterhouse. It's okay. We're gonna take 1 point. So compositone now. Danko Stibo. Danko Bu. Akathethwa mncane. Stibo. Buonchaka. Khani mkhulisi utothoma nini? Mkhulisi. Bless. Small. Ubasika tjona le off. Mara ba mokenyi mkhulisi. Haba mrekisi. Khanti dintsha. Haba mrekisi. Khanti dintsha. Ka tjego kuchwa pirate rutelletse. Kani mambule a tsene bya. Mfethu. Ke move byang o wire hanga tje. Ba kenya dancing. Nile move. Amaro magaditse. Ke bonitse na William Saemiso eletse. Standing gate. Ya hadi. Ke mmoni. Mina nje match yawo nele mangentshaka. Ma ka tje. Ya hawo. Mudao. Khulisa umudao ne. Okay. Asisiyema na. Asiyema. Bamufile. Yeah. Le reina singa stomi. Mtshaka una message nyana le for Chiefs. Uminya jam sina 20 points. Chiefs. Uminya ka jalo na 20 points. Hona ni ska Chiefs. Ba ilo fetsana mpathe. Chiefs. Thank you, Mtshaka. Zogala.